Joj, brate, volim sad na spavace. Joj, kako sam se umorio, radio sam čitav dan. Kakve malo hrane, isti normalno? Pa vidiš da spavam, da sam umoran ko konj. Kakve hrane, što s dosadna tako, brete, dragi? Pa ići na ovaj te hrane, nemoj mi više buti, bi dosadna. Oj, bože, dragi. Da bar ova mala više ne bude dosadna, da me ne bude budna. Ja mislim da neće, sad je sita, najala se i ona će sad biti mirna. Uf, da se na taman sad naspavam. Tata, ja se upšadim u vodu, već se je molim da ja piškila. Ma što mala ti, što bi sad i piškila? Oj, bože, dragi, sad mi hrane, sad mi piškila. Ja više izudim, mala, ne znam šta će ja sad imam više. Hodi me pišat, ja se ubižam. A dobro, mala, brete, haj, vojte pišat. I molim te, lijepo, nemoj me više bud, tata je umoran, sad raz sam sad posla. Eto, hajde da te odvedem, hajde da te odvedem pišat. Oj, bože, više sam ne znam šta ću. Oj, braćo, moja, ove male dosade. Uf, eto, sad je piškila, jela, sad ja mislim da ljud napokon mogu spavat. Joj, jes dosadna, bože, dragi, Tata, ja bi kagla, usre se ja! O, jebe ti, malo, o, kruše, dragi, što ću više sad bi kaklo. Oj, bože, dragi, pa malo, ti me ne izludi, ali mogu nikako spavat. Što si tako dosadna, Bog te stvorio, dragi? Tebi kokla, tebi jela, tebi pišala, tebi... Ja više ne znam šta ću ja za tebe u kruta ranio. Požurma, vate! Ja se usre, onda imam projem! Nemoj tu se srata, nemoj tu se srat! Bog ti dao, evo, moću te, nemoj samo tu mi se usre da mi smrdi. Hajde u WC, hajde! Tata, aj mamo, ja sam kakla! Pa ne si kakla, što mene briga što si ti kakla? Pa moraš moprat, ja se ne znam moprat. Oj, kruh te stvorio, još je moram sad pratit. Nježna govna ona smrdljiva, oj, kruh te stvorio, dragi, hajde vidim smrdljiva.